ကြီးမြတ်ဆုံးဒီချစ်ချင်းနဲ့တူကားတိုင်းထဲကိုတော့သက်ဆုံးပြီးလောကီသားတွေနားမလဲနိုင်လဲအသွေးတော်နဲ့ကိုတော့ရွေခဲ့ပြီးအသက်ထာရကိုတော့ပေးခဲ့ပြီးလက်ခံတော်သူတွေဒါဟာအခမဲ့ယေရှုကြောင့်သာအသက်ရှင်သည်ယေရှုကြောင့်သာသချင်းဆိုသည်ယေရှုကြောင့်သာပြည့်စုံသည်ယေရှုကြောင့်ပဲယေရှုကြောင့်သာလွန်မြောက်ခြင်းယေရှုကြောင့်သာဝမ်းမြောက်ခြင်းယေရှုကြောင့်သာဖြောင့်မခြင်းယေရှုကြောင့်ပဲယေရှုကြောင့်ပဲ Kan khualtlawnnak kha hika hmun ah an peh rih ti si. Hi ruangah an hika hmun in aa thleidannak bik maw phundannak bik cu an khualtlawnnak kha an peh rih ti kha si ti si. Zumhnak in Pathian bochannak in an kal. An zumhmi an Pathian kha bochannak he an kal ti si. Tefa tampi kan pek lai, miphun nganpi ah nan cang lai. Na min kan thanter lai tiah Pathian nih Abraham sinah a chim. Hi Abraham sinah Pathian nih bia a chim lio ah hin anmah sinah pakhat hmanh um rih lo. Sihmanhsehlaw Pathian thil tuah cu zumnak in kar an hlan caah hmasa bik an tuah dingmi cu Pathian nih nawl ngaih ding kha a si. A cun Sam caṭialtu ah khin Sam nih a ṭialmi ah khin tampi topic ah a ṭialmi cu Pathian nawlbia zul a ṭhatnak hi bantuk tampi um mu. Cucaah hika hmun ah kan tuah hmasa dingmi cu Pathian duhning um kha a si. Piangthar kong si lo mu, Khrihfa nunzia si ma hi zumnak kar hlan ding hi Pathian a zum cangmi Khrihfa hna kan nunzia ah kan kal dingmi topic a si. I pa ca cun na min kan thanter lai ee ti miphun nan ti ah na cang. Nain fa zong an ngei rih lo. An ngei rih lo nain hika hmun in Pathian bia, Pathian aunak an thei, an thei khawh hnu ah an kal, Pathian fialmi ram ah an kal. Mah ka i a chim ṭhanmi cu thluachuah kan pek hna lai, na min kan thanter lai ee tiah Pathian nih Abraham le Sarah kha a chim hna. Peter kuakhat dal nga relnak paruk ah cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sau law amah nih a caan a rem ti tikah an forh te hna lai. Pathian nih a caan a rem a ti tikah an forh te hna lai ti hi a ṭha ngaimi si. Pathian nih hin a caan a rem. Khatlei kan chim si cu ya thu kai dingah a za rih lo a timi pa cu a kai bal lai. Asacun Pathian nih hin na min thanter caan kha a phan tikah na min a thanter lai timi kha hika hmun ah chim kan hmuh khawhmi a si. Cucaah tunai ka chimmi kha Pathian nih hin ka fanu ka fapa kha khoika dah um timi kha a kan theih ko ahcun a za timi kha ka chimmi a si. Jesse a fale hna kha Prophet Samuel nih chiti thu dingah ready na um cang. Nan pakhat hnu pakhat an ra i an si lo an si lo ti hna mu an ti cang. Na fale hna tang ti lo maw? Ram lak ah tuahkhalmi pa David a um va au hna u ti mah pa ti kha David kha Prophet Samuel nih chim. Cucu Pathian in Yathu kai dermi pa David a si. Cucaah cun Pathian nih a umnak hmun a theimi David kha lam hlatpi ah a um ko nain lam naite a ummi pawl hna kha si loin Pathian nih a min a thangter duhmi pa cu David a si. David kha siangpahrang caah Bawipa nih a thim. Prophet Samuel hmang in maw? Cucaah cun na min ka thanter lai a ti tikah minthannak maw? hi Bawipa sinin a rami a si i cucu Pathian fialmi rian kha an ṭuan hnuah an tuah hnuah a vun zulmi thluachuahnak a si timi kha hika hmun ah kan hmuh khawhmi a si. Cun a vun i peh rihmi cu Izipt ram ah an lut tikah Faro siangpahrang inn ah an lut. An lut tikah Sarah cu muidawh a si i kha ka vapa a si, amah nupi ka si na ti ahcun keimah in kan that lai i mah caah cun a farnu ka si tiah na ti lai mu tiah ruahnak a pek i a chim taktak fawn. Ka farnu si a ti. A farnu si caah zeidah co? Ini a farnu a si caah siangpahrang sin in zeidah hmuh? Ha? Laksawng eh? Zei zei ka si? Nahchuahnak eh? Kan le uk le vei pawl tampi a pek mi kha zei ka si? Man si lo maw? Reverend Tamma nih a kan chimh mi kha ni man zei man ti ma man mu pawl kha ka farnu a si ti ca khan man kha pek cu mu kan le uk le vei pawl kha tampi a pek cang kha a hman maw a hlen si lo maw nan si Khuaruahhar ngai thil simi cu kei nih ka hmuh khawhmi maw thazaang kaa lakmi cu a tuah ding a theih ti lo caah a chimmi hi Pathian nih khi a lingtelek in thluachuahnak a pek ti. Na ti ve maw? Mah ca cun Pathian rian ṭuan timi hi keimah thazaang kaa lakmi maw? Na thiam ruangah a hman tluk ruangah Pathian nih thluachuah a pek lai tinak a si. Pathian nih minung hi a hman duh si ahcun maw a dir ko a zeihmanh a chim thiam lo zongah khan mi thinlung ah rian a ṭuan ko. A si maw? Kan khua ah camp na tuah lai an ka ti, camping na tuah lai an ka ti, ka tuah bal lo. Nan e ka ti, thla ka cam. Zarkhat thla ka cam, study ka tuah ti. An biangthar in an chimmi pawl hi ka khuaruah a har ngaimi pakhat um. Pakhat pa hi zu ding ngaimi si. Siapa hi phung a chim ah hin ka zo i pahnih an um peng a ti cu a hman ka hmai hi. A leng ka va chuai ka hmai kai phia a ngah lo ti. Ka thu ṭhan pahnih an si peng a hmai pahnih um peng ti a piang thar ko cu mu. Cucu Bible cacang zong ah zei hmanh um lo cu mu. Cun nikum kha ka kal ṭhan i pakhat nu hi kan farnu si maw tung pe ka farnu si. Ka ṭa hi a ra i zu din mi an tam tuk. Ziah zu kong na chim lo, zu ri kong a ṭhat lo nak ah na chim lo kei ti cu. Ruahnak ka cheuh cu ma ṭha ko, lungre thei ca si cu. Keimah nih ka lehmi cu a hmaan na chim hi a hmaan ko. Zu ka din bal lo i Zuri pawl nih zeitindah um ti zong khi action zong ka thiam lo. Zeitindah ka chim lai ti zong ka thiam lo ka ti. Camp ka tuah ah hin a piangthar mi zu tama lawng te si. Nikum ka kal ah kum sawm sawmli biakinn ah phan ti lo mi pa a piangthar. Ka kal hlan ah A ka ka ti mu, a ka ti cu ka nau si. Vote an ka ti, a ka vote a rak phan ahcun ka pum hrimhrim lai ka khuaruah. A rak i pum i a piangthar mi tiang Bible hna cawnpiak. O su ci hi tuan mi pa mu. Ka chim duhmi cu Abraham zong hi a ruahnak thei ti lo cu teh. Ka thi sual lai, an ka tha sual lai, ka nupi ka sung sual lai, a ti a chimmi kha Pathian nih khat lei kan chim sia cu a ngaihthiam le hlei ah hlei dah pek man tampi a pek cu. A chu ṭhan maw? Faro nih chu ṭhan maw? Chu ṭhan lai i kalpi mi ti kha a ṭha lai. Van ṭhat maw? Laimi sin hau selaw Malaysia hrawnghrang i rengkut tiah na rat na maw? An ti kha si lo maw? A um in an um sual sia cu ka ngai thiam lo. Sia san tu a chim bantuk tai san tun ka pa ti kha. Laimi cu eh cu ka le kan i don lai, kan pek ṭhan lo tiah kan aa tang ngai cu. Pathian theih lomi Faro hmanh kan tuk lo cu maw? Um ko seh kan ti duh lo cu. Kha zei kong zei ruang dah mah kha ka chim? Pathian nih a hmanmi maw? Pathian nih a caan a za ti tikah an hlawt te ko. Ka chim duhmi cu Pathian nih a za. Cun Pathian nih thluachuah a pek. A thiam lo nain thluachuah a pek timi kong kha ka vun chim chih. Khatlei kan chim ṭhan si ahcun Pathian nih a hmaan caah a thiam lo nain kha a ṭhat la nih a ṭhatnak lei a mer piak. Kha a si ahcun Daniel dal nga pakhat 28 ah Daniel kong kan hmuh. Hi Daniel cu kan theih cia bangin a u le hna nih zuar mi a si. Pathian nih man a manter i a tuahmi kha Pathian nih nikhat hnu nikhat cawisan tikah a u le pawl nih an nahchuah. A kalnak paoh ah toidor tein um. A theimi cu zei a si? Pathian nih a ka umpi timi kha a theih caah amah Pathian duhmi tu nih a kal i nikhat hnu nikhat kum khat hnu kum khat a va kalnak ah khan thonginn hna va tla cu mu. Thonginn hna a tla ko. Sihmanhsehlaw bia a chim maw chim hlah, hawile hna man an manhmi kha leh dingah Pathian nih a fial. Mah khua hnuah siangpahrang pa i man leh ding tiah kha Pathian nih a fial. Khuaruahhar mu. A khual tawnnak Daniel i a khual tawnnak kha kan ruah si ahcun lungsau ding si lo. A Joseph mu Joseph sorry. Lungsau ding si lo eh. Kan nih hi sen hau si lo, a ti ma ti si lo, a phung si lo, kan tampi kan chim lai. Sihmanhsehlaw duhsah tein Pathian nih a hmaan ding khan a kal a kal i a caan a rem a ti tikah Pathian nih a kawh i vuanci ne ah a chiah. Minung pathum an um. A fel taktakmi a sualnak an kawl i an hmu kho lo mu. A sualnak an kawl i an hmu kho lo. Mah Daniel kong hi ka ruat i a za ngai ka ti. Hihi rian ka ṭuan ah ka palh mi tam ngai cu mu. Rian ti cu sehzung hna rian ṭuan mu. Ka thiam lo. Cu rian ṭuan ko bu i a sualnak kawl in hmu kho lomi cu khuaruahhar a si. A za taktak. A mun zong ai dawh. Keimah bantuk si lo mu. A za a za si. A za ngaimi si. I Pathian nih a hmaan. A sualnak an kawl khawhmi cu zei si? Pathian a zumhmi lawng kha mah thlacam thlacammi si mah lawnglawng in a sualnak an kawl khawh lai tiah a hawile hna nih a sualnak an kawlmi si. Kha cucaah cun Pathian nih Abraham a auh tikah Yunan karal kha an kal i tefa tampi kan pek hna lai, thluachuahnak kan pe hna lai. A caan ah a si ko lai tiah ka ruahmi cu zumtu hna maw? A caan ah biahalnak um tawn ziah kannih hi Khrihfa kan si, thluachuahnak zong kan hmu lo ee. Pathian bia lomi hna Buddha bata hna zong tampi thluachuahnak an hmu ee. Tin kan zai tawn. Nan a si lo. Hi hna i thluachuahnak an hmuh kan timi pawl hi a si lo a si le si lo nain kanmah nih kan ruah dingmi cu kan Pathian sinah zumh awk tlak tein um kha kan rian a si. A thluachuah pek ding kha Bawipa rian a si. Thluachuah timi hi tampi rel ding cu maw chim ding u. Mah ca cun kan caah Pathian nih a ṭha a timi kha a kan pek timi kha kan theihthiam a herh. Kanmah duhmi si loin kanmah i kan herhmi kha a caan a za ti tikah Pathian nih minung kha a pek hna. Cucaah cun Genesis kal 18 a relnak 14 ah Bawipa caah hin zeipaoh hi a har tukmi um maw? A caan a tlin tikah kum vui a tluk tikah nan sinah ka ra kir lai i Sarah nih fapa a hrin lai. Cucaah cun Pathian caah hin a har tukmi thil a um maw? A um lo ee. A upa cangmi pawl Sarah le Abraham kha nan sinah ka ra lai i a tuk tik caan ah ka ra lai i Sarah nih fapa hrin lai. Bawipa thil tuahmi kha a si. Cucaah cun zumhnak kar hlan kan ti tikah Pathian zumh buin kan kal kan ti tikah a caan caan ahcun har ngai. A caan ahcun har ngai. Hika hmun ah Joseph te pawl mu Daniel te pawl an nunnak an zoh tikah an caah a chia ngaimi siangpahrang hna Pathian nih hman kha cu mu. Sinain a ṭha lo kan timi pawl kha a herh caan ah Bawipa nih a hman ko hna cu. Phungthluk bia zei um kha uktu ṭhalo an hung chuah tikah mifim pawl an i thup ti si. Nan uktu ṭhalo hna zong kha Pathian nih a herh a ti cun a hman ko. Cucaah cun kan nunnak ding caah Pathian nih a herh a ti ko ahcun a si rua lo, an si rua lo timi hna zong khi kanmah cawmtu zong an si kho. Cucaah cun kanmah cawmtu dingah thlarau lei sia taksa lei sia Pathian nih a hmaan ko si ahcun ka caah hin a har tukmi thil a um lo ti. Zeizong vialte a tuah khotu, zeizong vialte a uktu Pathian kha kan bochan ko, kan i hngahchan ko si ahcun zumh nan kar hlan ti cu maw kan cungah a caan a za ti tikah Pathian nih thluachuahnak mu kan cungah a tlunter lai. Turun le meheh run he caw le la le kan um kha te hna he kalpi ko. Siangpahrang pa nu Abraham kha. A cun Rom dal riat 28 ah Pathian nih hin amah dawmi hna caah le amah nih timhmi ni na kawhmi hna caah cun zeizong vialte na ṭha le na serpiak ko hna. Kanmah lei ah ṭan, amah lei ah ṭan a duhmi Pathian a si. Pathian nih hin amah dawmi hna caah le amah tinhmi nih a kawhmi hna cu caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei in a serpiak ko hna ee. Nan a ṭha lei in a serpiak ko hna kan ti tikah kan tawn caan ah khin a ṭha timi khi hmuh a har, theih a har. Tahchunhnak maw keimah ka thiam ti si loin ka thiam i ko lo maw? Siang ka kai tikah Bible sianginn ah final kum ah machine chairman an ka thim. Mah tikah cazin kha kan cawn. Treasurer accountant pa hi a ka dawt ngai i cazin khi lehtui in a ka chim pek. Kum khat mu. Mah khawh hnu ah ka rak chasa ka lut i Khrihfabu ah ka lut i tama CNC a rak thiam ngaimi kan kan chasa auditor ṭuan pengmi pa hi he kum ruk kan ṭuan ṭi. Mah hnu cu ka thiam cang cu mu. Nan ka thei lomi pawl kha ka hal peng. Zeitindah salai ti le tun kan ka tuah. Mah khawh khan AGS ka ṭuan i treasurer ka ṭuan chih. Ka chim duhmi cu Pathian nih khan ka caah a herh a timi te kha pakhat hnu pakhat a ka cawnpiak. Nain kan ṭuan deuh cu a har e. Sihmanhsehlaw Pathian nih kum khat hnu kum khat a herh a timi te a kan cawnpiak lio ah khan a har ko nain a caan a za ti tikah khan thiamnak timi kha hlawt khawh si ti lo, thil khawh si ti lo. Ka chim duhmi cu Pathian nih hin mah bantuk lawng kha si lo mu kanmah pumpak cio ah harnak maw tlunter, ngaihchiatnak maw tlunter tampi a um kho. Mah kha Khrihfami nih kan nunnak ah experience ah i lak in thazaang tu ah i lak in kan kal ko a si ahcun Pathian nih hin a hruhmi Pathian si lo cu mu. Cucaah cun lung kan lungsau hna usih. A caan ah cun kan lungtuai cu mu a si lai lo an chim ka hman lai lo. Ka tuah ko nain ka chuah ka hmu lo. Mah tin ka um ko nain a si lo. Ti bantuk kha kan lung chung a hung chuak. Cucu zei ruangah dah si kan ti si ahcun Pathian nih a chimmi hna kha ṭha tein a hnuzul kha biapi. Amah bia bang kal kha biapi. A pahnihnak ah zumhnak loin tuahmi paoh cu sual a si ee. Zumhnak aa tel lo i tuahmi paoh cu sual a si tinak lei kha kan vun kal cang i Pathian hmaiah amah nawlngaih tein um kha a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Jeim dal hnih relnak 26. Cucaah cun pum cu thlarau loin a thi bantukin zumhnak zong tuahnak loin a thi ve. Lakhat ah kan kai lai. Zeicahdah kan pu Abraham kha Pathian he remnak a rak hmuh? Isak cu biakṭheng cung i a pekchanh tik i a tuahnak thawngin pei a si kha. Nan hngal kho lo maw? A zumhnak le a tuahnak cu hmunkhat ah pei rian an ṭuan. An ṭuan kha a zumhnak cu a tuahnak thawngin pei a tling kha. Cucaah cun kan zumh kan ti ko i kan zumh kan timi kha tuahnak ah kan langhter kha a biapi. Cucaah cun Abraham kha Pathian nih a auh tikah fapa a pek. Pathian nih a auh ṭhan i tlang ah kai law keimah ka bia ka fapa ka pek a pek taktak. A pek taktak hnu lawng ah Pathian nih a za cang. Na fapa cungah zeihmanh zeihmanh tuah tuah ti hlah a za cang i Pathian nih a caah khua a khan piak i zeidah pek tuu a pek. Amah raithawinak ding caah tuu a pek. Cucaah cun kan zumh kan timi hi zei he dah aa nuva kan ti si ahcun nuva si kan ti si ahcun zumhnak cu tuahnak hi nuva a si. Kan zumh cang caah tuah lo kan um kho lo. Kan tling ti na si lo mu? Kan chim tikah kan tling ti na si lo. Kan zumh cang caah tuahnak nih a vun zulh cang. Kan um kho ti lo. Mah ca cun Jeim catialtu nih hin tampi a ṭialmi cu zumtu hna nih tuahnak in a vun zulh dingmi kha a ṭial duh cemmi a si. I ka zumh a timi pawl nih cun tuahnak Pathian i fialmi kha kan tuah ding a si timi kha ka ah kan chim duhmi a si. Minung sining nih a tuah tawnmi hna cu e ti Galati chungah kan hmuhmi a si. Dal nganak chungah kan hmuhmi a si. Nu le pa sualnak. Nu le pa sualnak mu. Kan ṭialmi ah kan chimter hna tin ka ṭial i keimah rian chim ti rua lo. Mathai pawl nih vun chim ta hna lo zong hmanh ah Nu le pa sualnak kan timi hna cu mah hna mah hna hi an si ti nih pakhat hnu pakhat an ṭial lai. A pakhatnak ah Mathai. A tlang thumnak hong hmang kha nan chim bal rih rua lo. Denza te tlang pawl le kha. Pakhat a tampi cu chim hau lo, pakhat te lawng. Nu le pa sualnak kan timi khi tahchunhnak pastor ka si lo te. Tupi cung hai thawngṭha bia van chim u law a pakhatnak ah zeitin dah kan ti lai? Oh, yeah. Maka ke ti cia deuh in maka khan nu le pa sualnak timi kha a pakhatnak ah zei hi dah sualnak tiah kan hmuhmi si. Baibal nih a chim duhmi nu le pa sualnak timi kong ah zei ti si lai? A pakhat ah a kai mi Kha Mark lei siseh Ha? Ṭhitum lonak, a si lo, ṭhitumnak, ṭhitumnak tuah loin tuah lo maw? Kha a pahnihnak Nan nan thei lem lo te. A ruah lo. Ha? Ah. Ah. Mi nupi mu. Ha. Pa cung pa tu. Nu cung pa tu maw? Nupi ngei ko ui midang nu kha. A dih maw? Ha ka le kha. Mit sualnak, lungchung i sualnak kan si lai cu mu. Ha. A zizi ngai rua tiah ka ruahmi mu, nu le pa sualnak ti ning hi vawlei cungah mu, kha ṭhitumnak tuah lo ti si, va ngei cangmi, nupi ngei cangmi nih midang duh kha um rih si lo maw? Ha? Nu le nu, pa le pa maw? Kha thiang ngai cang kha ka bawmh ngai ko maw? Um rih maw? Minung le saram. Minung le saram. Minung le saram. Nu le pa sual dah si maw? A over cang lai si maw? Sual dah um. Ṭhitumnak tuah lo, mah cu ṭhitumnak tuah cangmi pawl maw an va sual kha si. Cun thawng a chimmi kha kan um rih. Nu le nu, pa le pa, nu le nu, pa le pa. Saram he sualnak zong cu a si ve ko ka ti. Saw kha siapa nih a chimmi mu. Zeicahtiah sex he aa pehtlaimi si. Si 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 kha. Hlawhhlang nu hlan lo ding. Keimah ka chimmi mu lo mu nanmah nan chimmi si maw? Hlawhhlang he? Hlawhhlang ti ahcun tangka in i cawk kha si lai cu te. Tangka in va cawk lo ding ti kha si lai cu maw? A za cang maw? Chungkhar i Lai quality Pa la fa. Pa le fa u le nau. Maw, suati u nau maw. Suati u nau. Kha. Kha. Kha nau pawl kha tuah lo ding tiah nu le pa sualnak tuah lo ding. A thurhnawmmi thil te hna tuah lo ding. A ca cun nu le pa sualnak maw ṭhitumnak tuah ding, ṭhitumnak Pathian hmai ah tuah ding maw Pathian hmai ah tuah ding kha Khrihfa mi nih kan kal piak. A ca cun atu ah an chim in an theih cio ko ti. Ramdang hna an phan tikah sualnak a karh ngai. Mah hna cu kan theih a hau. Kan theih ko buin kan theih ko buin kan tuahmi kha sual a si cang. Thil ṭha a si tiah theih ko buin tuah cu sual a si. Kan bu zong nih a si. Kan theih ko buin tuahmi kha. Mah cun nu le pa sualnak kha na tuah lai lo. Abraham zong kha Na kal tikah na cingla na rualchan na kalpi lai o ti lai ko tuah kalpi kha. Ha? No ti. Ha. Mah ca cun Pathian nih fialmi timi kha a biapi ngai. Mah ca cun Khrihfami nih kan dirpi dingmi cu kei cu kan extreme a hau cang. Hinak mu kan biapi deuh a hau cang. Zeicahtiah atu i Vei pawl hmanh khi extreme ngai cu mu an biaknak. Kannih cu khat lei kan chim sia cun kan i thlarau lo tuk cang. I mah ruangah khan kan fale zong kan chim ti hna lo, kan chungle zong kan chim ti hna lo, Khrihfabu zong ah zei ah kan rel ti hna. Cun letṭhatnak te hna khi ṭhitumnak te hna khi a thiangmi ṭhitumnak mu Pathian hmai ah kha bantuk kha kan target pakhat ah kan ruah dingmi thil a si. I cucaah cun hika hmun ah aa ṭialmi ah a thurhnawmmi thil te hna, aa dawhcah lomi thil te hna, siasal biak mu. Johan kua khat panga 21 zong ah vawlei hi tlaihchan hlah u. Vawlei a tlaihchanmi cu an hmun lo ti pawl hna kha tampi a ṭial. Pakhat le pakhat an i an i an i ral, an i do, an i nahchuah, an thin an thin a hung, anmah zawn cio lawng an i ruat i ziar an i ngeih. Zuanri an auh an khuang i cu bantuk thil dang tampi kha an tuah lengmang ee. Cucaah cun nihin ni ah zumtu hna kan kalnak ah Pathian nih a kan auh tikah thianghlim te nun kha a kan cawnpiak ko nain Pathian duhlonak kha nifatin te kan tuah. Cucu kanmah nih zumtu ah timi hna nih ṭha tein kan ruah dingmi a si timi kha vun chim chap ka duhmi a si. Keimah an ka zumh lo caah hin sualnak kong ah an palh. Johan 16 dal pakua na mu. Keimah an ka zumh lo caah sualnak kong ah an palh an palh ee. Thlarau nih hmunfiannak a kan pek. Ka rel ta lai chikkhat te mu. Johan Johan 16 pariat nan ka rel lai. A tlangpi ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak ti si. A rat tikah vawleicung mi kha sualnak an tuah ning le zeidah a ding ti a ruah ning le Pathian nih bia a kan ceih lai ti an ruah ni i an palhnak kha fiang tein a hngalhter hna lai. Thiang Thlarau nih Pathian mi kan si tikah Pathian Thlarau nih lam a kan hruai tikah kan palhnak kha fiang tein a kan hngalhter lai ti. Keimah an ka zum lo caah hin sualnak kong ah an palh. Cun kei cu an pa, ka pa sinah ka kal lai i nan ka hmu ti lai lo caah hin zeidah a ding timi kong ah timi kong ah an palh. Cun hi vawlei uktu pa hi an biaceih a si cang caah hin biaceihnak kong an palh ah an palh a si. Cucaah cun Pathian Thlarau nih a kan hruai, a kan umpi kan ti tikah khin sualnak timi khi theih khawh a si. Cun khat le kan chim ṭhan si ahcun Pathian nih nawlbia a pek hna. Kha nawlbia i aa ṭialmi kha kan theih tikah nawlbia cu kanmah sualnak theihnak ding caah thlalang a si, kan i zohnak ding caah a si. Cu khawn kan piangthar hnu ah Pathian fale kan si hnu ah Pa Fa Thiang Thlarau mi in tipilnak kan in hnu ah Thlarau nih lam a kan hruai tikah Jesuh nih a chimmi hna kha Thlarau rianṭuannak Pathian Thlarau nih an hruai hna tikah sualnak timi kha nan fiang lai e, nan hmuh fiang lai. Kan hmuh fiang ko a si ahcun Zul ding kha kan rian ah kan ruah cang. Zul ding kha kan rian ah kan ruah cang. Maw kan rian ah kan ruah cang. Cucaah cun hmuhfiannak timi hi a biapi ngai. Thlarau thlarau kan timi khi phundang i ruah loin maw thlarau nih lam a kan hruai. Thlarau nih fialnak a kan pek. Zeidah sualnak a si timi kha Pathian thlarau a kan chimh. Pathian fa kan si khawh. Mah hi tuah lo ding, mah hi tuah lo ding, a thurhnawmmi te hna tuah lo ding ka kai ai ṭial cu maw? Galati panga chungah khan. Thil tuah lo dingmi kha atu chan i sualnak kan timi zong kha a ṭial lomi zong um ko lai. Sinain thil ṭhalo si timi kha a kan theihter. Kan hnu le voi khat ka chim cang i ka nawt ṭhan lai mu tahchunhnak. GBC ah rian a ṭuanmi GS le a hawile hna kha GPD ah an kai. An kaw mu. Reverend Tia Dung le a hawile hna. An kal i an hman hnu ah zanlei kha rawl ei hna maw kha an kan siau lai an ti kha an hal i an pa pawl kha nan khua hin zeidah a ṭhu san deuhmi um an ti. A si kan kaw ni mi ahcun a ṭhu san deuhmi a chuahmi cu thaizing mu Laikolh in thiam an ti cu. Laikolh in thiam. Ha? Thanzi kha thaniat a ti kha mah kha um e a chuah e an ti an va kal i pastor hna mu an va kal i thanzi khan va din i zan leng tin Kha sia zeidah nan tuah an va ti ah thansipi kan va din ko cu an ti. An lung ṭha ti lo. Zeicahtiah kan kaw peng ah thanzi dinmi pawl cu kanmah mi hnu ah maw misual timi pawl nih an dinmi si. A che ni maw a che ni. Anmah Khrihfami nih an tuah lomi sual tiah an ruahmi kha an va kal riangmang i Pastor pawl kha an va tlin i an kir lei ah annih cu zeihmanh ah an ruah lo nain mah kha an va din sual kan ti lai cu. Ka chim duhmi cu mah kha a sual ka then timi nain sualnak kong ah mah hi a ṭha maw ṭha lo timi kha Pathian fa Thlarau nih a kan hruai hnu ah fiannak kha kan pek. Tahchunhnak atu hi i hngal hna ning law Sualnak timi kong ah ka fian bak lo a timi nan um maw? Tahchunhnak ah hin rak chim u law ti. Pakhat pahnih tin vun chim u law amah hihi sualnak si maw? A si ko, a si lai lo tiah ka ruah i ka tuah tawn timi kha nan um sual maw? Ka chim duhmi cu. Mah ca cun Sualnak timi kan i fian khawhnak ding caah Thlarau nih kan chungah rian a ṭuan ko si ahcun mah cucu a ṭha lo timi kha a kan chimh. Zeihmanh zong a ka chim lo i ka tuah ka tuah ko e, ka lung zong fiang lo timi dah um maw? Ka lung a fiang lo caah mah cucu ka tuah timi nan um maw? Nan um rua lai lo. Kan theih ko bu maw? Kan fian ko bu kan tuah mi si tiah ka ruah. Nain nan fian lomi a um sual si ahcun hau khawh si mu. Keimah lawng si loin kai ka bawmtu mi tampi. Mah cun Thlarau nih kan chungah rian a ṭuan tikah, Thlarau nih a kan umpi tikah, Thlarau rianṭuannak timi kha zeidah sualnak a si timi kha Thlarau nih a kan chim ee tiah hika hmun ah Johan chungah kan hmuh khawhmi a si. Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak ti hna hi an si. Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak a si, lawmhnak a si, ṭhatnak a si, zumhawktlakmi sinak kan chim ciami zong ah aa tel ko. Idea ah aa tel ko mu. Toidornak kan chim ciami zong si ko. Mah le mah i tei khawhnak hi a har ngaimi thil a si. Ka chim tawn i Laica mu kan ngakchia lio ah kan ra cawnmi minung cu a bu in a ummi kan si timi Khuaisi mu organize in a ummi kan si timi Laica bia kan ra cawn a ṭha ngai. Cun minung hi mah le mah i te khawhnak ding caah hin a ṭha tiah ka hmuh ve mi cu bu a um hau. Khrihfabu ka ti lo mu. A phuisi a um hau. Cun kanmah lawng hna i sau tuk um a ṭha lo. Kanmah lawng hna i sau tu um hna hi sualnak a si. Kanmah tein i tei khawh kha har ngai cu mu. A herh lo i YouTube ah thawngṭha chim ka ngai lai i thla ka cam lai i a za lo. Mah le mah timi minung timi kanmah lawng kan fim kho lo. Cucaah cun a phuisin ummi kan si, Khrihfabu in ummi kan si. A bu ah um hau, um kan hau. Mibu ah um duh lomi pawl khi zei bantuk an ti lai hon in a zei bantuk zia a ngeimi bu pakhat khat ah khi Mi hoi zong lo. Mi hoi zuam lo. Mi hoi zong lo. Mi hoi zong lo. Ma khoi cun teh. Lam thawl in a ṭha ngai e. Pakhat khat kan tuah lai ti poah khi mi bia chim mi a kom duh lo i mu. Amah nawn tein um um a duh pengmi pawl khi khat lei kan chim siat ha. Milung khat phor. Kha mah tiang kha si se lo ti. Mi ruahnak zong lak duh lo. Mi zong kom duh lo mu. Mah le zeihmanh si tung lo hei ti si lo te. Ka phun dang i ruah hau mu. Na thin hna hung sual lai si ka phang lai. Ka chim duhmi cu a bu ah um dingmi kan si. Mah le mah kan i tei khawhnak ding caah kanmah lawng um ding kan si. Hi kanmah ca ko ah hin a ṭha a ṭha ngai rua tiah kan hmuh. Zeicahtiah hi ramdang kan ra i kanmah te lawng rianṭuan kan si maw? Hi company dang te hna ummi kan si. Ahohmanh nih thai zarhpi ni cu rak in mu tiah phung an i chawn peng lai lo cu mu chim duhmi cu. Nain thlarau nih a kan fial tikah hin zeitluk lam hla a si zongah kal khawh a si. Zeitluk lam ngai a si zongah thlarau nih an fial lo ahcun kal a har ngai. Kal duh ahcun a nai te, kal duh lo ahcun tangka ti si. Tangka zong a ti lo mi kha. Cu he khai kan ti a cawng bia sia kha a tam. Cucu thlarau nih fiannak kha kan pek lo caah si timi kha. Cucaah cun sualnak timi kha kan fian a hau. Misual sizia kha i thei chinchin nun a si. Timote kuakhatnak kan rel ta lai. Timote kuakhatnak pakhat nih kha Mathai group in a lai le ni kan pakhat vun rel lo cang kha. Khrih Jesuh cu misual mi hna khamh awkah vawlei ah a rung ṭum. Timi hi a hmaanmi le cohlan awk a tlakmi le zumh awk tiah a si. Keimah cu an lakah a sual bik ka si ko. Ha, keimah cu an lakah a sual bik ka si ko ee. Mah lungput hi a ṭha ngai tiah ka hmuhmi a si. Keimah cu an lakah a sual bik ka si ko. A ti i a ṭialtu cu Timote sin Paul cakuat maw? Paul cakuat a si. Hi Paul kha a nunzia kha va zoh hna nan mitthlam ah zoh ṭhan hna law ti. Jesuh a thei hnu ah ṭialmi si. Nain keimah hi an lakah nan lakah a sual bikmi cu ka si ko ee a ti ve. Cucaah cun a tling lomi, a sualmi, a palh thiammi ka si ti nun ngeih kha Khrih lungput a si. Kha bantuk kan ngeih lo ah khan cun Khrihfabu hna maw a phuisi tuahmi hna khan lung i khah khawh ding kha a har ngaimi thil a si. Voikhat ka chim cang ka nawl ṭhan lai. Ka uar ngaimi tahchunhnak kan lak tikah a minung le kha ruat lo mu kan chim duhmi idea tu kha nan i lak hna ka duhmi si. A minung kha tling thlu lo timi kha ka chim duhmi si. Dr. Russia pa cu si cu Russia. sia chi pa kha. Pa Lam Cin Thang, Reverend Dr. Lam Cin Thang nih a chimmi sualnak timi kong ah ka chim duhmi si maw? Khrihfami hi crusade camp kan tuah tikah atu bantuk caan ah mu misual kan si, a sualmi kan si, a tling lomi kan si ti kan cawn lengmangmi kong ah tahchunhnak a vun chimmi si i ka duh ngai. A chimmi cu Pastor Sunday kan tuah ee sizin cha san si mu. Tingkul 30 hrawng a chuah ti. Minung pakhat ah ting li ting nga an chiah. An pek khawh ngai mi ti sizin puang. Hi laksawng an kan pek, an kan pek rih lo ti. Mah service lio ah khan pastor Sunday service lio ah khan pastor nih bia chim ding cun chairman nih bia chim ding si ti. Hi chairman pa nih a chim hmasa ti. Pastor pawl sinah biacah mu. Ah, a si si lo timi kha ka kong kha mipi hmai ah chim thluahmah ko ti. Cuti cutin kan pastor pa cu um timi kha mipi hmai ah chim ko. Ka vun dir i ka chimmi cu tunai i pastor a si lo chairman pa nih a chimmi kha Keimah sining zat a chim lo ee. Mah nakin a tam deuh. A chim thlu lo ka ti. Ka sual ngai cu kei hi ngaingai te cu nan hmuh kho lomi ka sual ngai a tam tuk. Chairman pa i a chimmi kha keimah sining zat in a chim kho lo. Tampi a tam rih. Ka tling lo ee ka ti ka ṭhut ve. An hnu ah Zarhpi khawh in cacawn i timi phun hnuah Khrihfa upa pa pakhat nih ka kut a ka tlaih. Ah, an lawm tuk. Zeitindah chairman pa kha na vun leh lai i kan Khrihfabu ah piahtana um cang lai ka ti lio ah mah ti na vun timi cu kaa lawm tuk ee pastor pa aw ka ti. Mah nih a langhter duhmi mah pastor pa nih a chim duhmi cu Misual tiah khi kannih cu kan duh maw? Kei zong hi a caancaan ah bia ka ṭhawng ngai cu maw? Biachim ka thiam lo nain. Khi khuhkhan mu, khuhkhan ti cu. Ha? Do ai. Ha. Hei ti ko si te. An kan kah tikah maw? A ti ma ti mi si a kan ti tikah kanmah lei in an i kham cu maw? Mah ti ma ruangah mah ti mah ti ka si timi kha kan ṭhatnak kha kan chim tawn cu. A ngaingai ti cu a si lo. Reverend Thang Mang nih a chimmi ka uar ngai a ṭha ngai tiah ka hmuhmi cu bom khi a puak tikah ti ralkap pawl nih zeitin an um? Bom a puah tikah an dir maw? Zeitin an um? Le an bawh. A ṭha ngai ka ti. Bom a puah tikah an bawh ee ti. Mah tikah khan bom nih a khen hnga lo ee. Cucaah cun bom hna a puah sual ahcun bawh ding si. Pakhat nih a hun puah khan puah ve ding si lo cu mu. Lai phung si maw? Ti a lian lio ah ti tan lo ding in ti si lo maw? Ruak ki fak in a sur i ti a lian lio ah ti tan kha bantuk pungsan mu. Kha len pung bom a vung puai vung pua ve khi a si lo cu Khrihfa nun si lo cu mu. Bom a vung pua eh a vung pua cang ti bom. Kha bantuk nun zia kha Kai kan chim cangmi Abraham te pawl, Noah te pawl maw, Joseph te pawl, Daniel te pawl nih an rak theimi kha mah kha si. Pathian pe ka sinah um ko cu. Pathian nih a ka kalpi ko a si ahcun ti lungṭhawng ngai ralṭha ngai an kal cu. Ngai an ka hi an chim lo. Pathian cu um tein an kal caah a herh caan ah Bawipa nih anmah bawmtu dingah tampi a caan ah vancungmi a thlah hna. A caan ah an rawl a ṭam caan ah rawl a pek hna. Pathian rianṭuantu hna maw Elijah te pawl, Elisha te pawl an rawl a ṭam caan ah langak hna a va pek cu mu, a va pek cu mu. Cucaah cun zumtu hna kal nun timi hi kan tling lo, Pathian fa kan sinak kan tling thlu lo. Cucaah cun kanmah nunzia kha i thei in kan i bochanmi pa kha zakhat ah zakhat bochan in kal kha zumtu nih kar hlan ti fianter ka duhmi a si. Zumhnak cu Jesuh cungah Jesuh chungah a si. Jesuh kha laicer ah a chia. Ai a hman maw? Laicer ti cu a hman ko rua te. Acts lamkaltu pali ka kan rel tuah lai. Cuka ah cun tlangbawi ngan Annas le Caiaphas le Johan le Alexander le tlangbawi ngan innchungkhar chungmi mi dangdang zong kha an i tel. Lamkaltu hna kha an hmaiah an dir hna i, Mah hihi zeitindah nan tuah? Zei zei ṭhawnnak dah nan ngeih? Aho nih dah nan hman tiah an hal hna. Cun Thiang Thlarau in an khatmi, a khatmi Peter nih cun a leh, a leh hna i, Mizapi hruaitu hna le upa hna, a peimi pa cungah thil ṭha tuah a sinak kong le zeitindah damter a sinak kha nihin ah hin nan kan hal duhmi cu a si ahcun, nannih nan dihlak le Israel mi vialte dihlak nih nan hngalh awk cu hi pa dam Hirhiar tein nan hmai i a dir khawhnak cu Nazareth khuami Jesuh Khrih nannih nih nan thahmi Pathian nih thihnak in a thawhter ṭhanmi a min ṭhawnnak thawngin a si. Kha ka lawng kha Peter le Johan maw an rianṭuannak ah thil tuah khawhnak an ngei tikah Mah hi zei ruangah dah nan tuah khawh timi kha an hal tikah Nazareth khuami Jesuh Khrih nannih nan thahmi Pathian nih thihnak in a thawhter ṭhanmi a min ṭhawnnak thawngin a si. Jesuh maw Jesuh thawngin zumhnak cu Jesuh cungah a si. Kan zumh kan timi cu Jesuh Thlarau nih lam a kan hruai kan timi cu amah a zultu hna nih thawngṭha bia he chet tiah an chim. Hika hmun ah dal inn ah an chimmi ruangah mi thong nga hna an hung si. A zummi a zummi an dihlak ah thong nga an hung si. Atu holh i kan chim sia cu an piangthar cang. Mah tikah khan an hal i zei ruangah mah hi mah thil hi nan tuah khawh an ti tikah Jesuh thawngin a si ee, kanmah thawngin a si lo ee timi kha Peter nih bia a lehmi hna kha kan hmuh khawhmi a si. Mah ca cun vawlei ka tei cang ti ee. Amah Pathian zumhnak in kar kan hlan caah Jesuh nih a kan umpi caah vawlei cu kan tei. Vawlei cu zeidah a si? Vawlei nih pumsa duhnak hna nih a hung chuahpimi hna cu sualnak tampi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih lam a kan hruai, a kan umpi tikah vawlei kan tei ti tinak cu mah kha mah ruangah khan vawlei kan tei khawh tinak cu si. A si ah nang le kei teh vawlei kan tei maw? Abraham kha Pathian nih au tikah na ram, na rualchan, na cingla rualchan, na pa le na pa inn kha chuahtak chuahtak ding rian kha kan Asia kan zum zumtu fa kan i ti ko i zei ruangah dah cu hna cu kan kal ta kho lo. Kal tak hnu ah Pathian nih pek dingmi thluachuah kha A karlak ah hal duhmi um sual maw? Zeidah kan kaltak lai timi kha Johan nih a chim cu mu. Sualnak timi kong an i palh. Sualnak kong nan theih ding ahcun nan fian ding ahcun Thlarau nih lam an hruai hna lai. Thlarau nih fiannak an pek hna lai. Thlarau nih fiannak kan pek ko a si ahcun kha sualnak kha zeidah a si timi kha theinak kha kan pek. Kha theinak a kan pek tikah vawlei cung in a rami kan pumsa in sualnak kan tuah tawnmi kha tuah ti lo kalta nun kha Jesuh thawng in kalta khawh a si. Thil ti khawhnak ngeih khawh a si. Pathian minung a hmaan tikah thawngṭha bia chim khawhnak hna, mi damter khawhnak hna, kha thil kha an kaltak khawh hnuah an kaltak tikah Pathian nih a hmaan hnga timi kha hika hmun ah Jesuh Jesuh cungah Jesuh aa bochanmi, aa hngahchanmi pawl nih an thil tuah khawhmi kha vawlei ka tei cang, zeihmanh ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang ee tiah Jesuh nih hika hmun ah a chimmi kha kan hmuh ṭhanmi a si i tlawmpal te ka vun rel ṭhan lai. 16 33 ah ka vun rel lai. 31 in ka rel lai. Jesuh nih cun atu cu nan ka zumh cang ti cu maw nan ka zumh cang. Asinain nan dihlak in ṭheh nan si i nanmah le nanmah nan inn cio ah nan kal i keimah lawngte nan ka nganh lai caan kha a ra lio i atu hi a phan cang. Sihmanhsehlaw keimah lawng ngaingai cu ka si lo, zeicahtiah ka Pa nih a ka umpi. Nanmah nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chim hna. Vawlei nih hin har nan pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Hika a chimmi ah ṭha ngaimi cu sihmanhsehlaw keimah lawng ngaingai cu ka si lo. Kanmah lawng ngaingai cu kan si lo. Kanmah lawng ngaingai cu kan si lo. Cucaah cun zumtu hna kan timi hna hi tahchunhnak atu Syria ram te hna minung tampi Khrihfa hna an thah. Sinain Khrihfa an karh chinchin maw? Chim duhmi cu Khrihfa mi kan timi hi amah Pathian Thlarau nih a kan umpimi kan si caah kanmah lawng ngaingai cu kanmah lawng ngaingai cu kan si lo ee. Pathian Thlarau nih a kan umpimi kan si. Cucaah cun Pathian hmaiah kan chuah tikah zeiruangah ṭihnak kan ngei lo? Amah Pathian Thlarau nih tahchunhnak keimah si ni law keimah lawng ngaingai cu a ka ṭuanter lo. Keimah lawng ngaingai in thawngṭha a ka chimter lo timi kha kan theih cang. Khoika hmun ah na kal tikah keimah lawng ngaingai cu ka si lo timi kha kan i tlaih pengmi si. Cu nih cun ṭhawnnak a kan pek. Cucaah cun lamkaltu ah khin a ṭha ngaimi cu Paul le Silas te hna, Peter te hna hi Pathian nih a fialmi hna an si i an kalnak hmun paoh ah Pathian nih a hman hna cu. Zumtu tampi an kar hna. Zei ruangah? Amah Pathian Thlarau nih a umpimi hna kha an hmur le an ka kha Pathian nih a hman hna caah zei ruangah mah thil hi nan tuah khawh an ti. Jesuh nan thahmi Jesuh ṭhawnnak thawng a si. Cucaah cun nihin ni ah kan tuah thil kan tuah tikah pakhat khat kan tuah tikah Khrihfabu nih kan tuah tik zongah kanmah pumpak kan tuah tik zongah kanmah lawng ngaingai cu kan si lo ee timi te kha kan i lak dingah ka duh ngaimi a ṭha ngaimi Baibal cacang a si. Nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hi kan chim hna. Hi kan chim hna. Vawlei nih hin har naan pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang ee. Vawlei cu ka tei cang ee. Ah, Reverend Pen Thang a rak tlung lio i a chimmi te kha ah, ah, ka vun chim ṭhan lai maw? Pakhat pa ti ka maw? A fapa kha zingka hung tho i ka pa na biakmi Pathian hi fonh cang biak ti hlah a ka ti ti ka mu. Ziruang ka fa ba ti cin a ka ti a ti. A pa nih a thin hung ngai. Ka pa na biakmi Pathian hi cu a ṭhawn lo tuk. Ziruangah na tuahmi beh na hlawt kho lo cu a ti. Thil ṭhalo na tuahmi hmanh a hong kho lomi Pathian cu biak hlah a ka ti a ti e timi kha nan i cinken rih maw? Mikum ah kan chim ko maw? Cucaah cun hika hmun ah a chimmi cu vawlei cu ka tei cang a ti. Vawlei i a rami pawl sualnak kha keimah nih kan teipiak cang hna. Khat in kan chim ṭhan si ahcun Jesuh he cun Jesuh Thlarau nih a kan umpi ko si ahcun teinak nun timi kha ngei khawh ding si. Nain kanmah lawng in kan um a si ahcun Mark chungah kan hmuh ko maw pakhat pa kha a chungah hi do a chungah lawng hi hiar in a um caah a hawile hna kha va sawm hna i An luh ṭhan tikah hmasa nakin a sual deuh ti kha maw? Thlarau nih a kan hruai lo a si ahcun sualnak timi tuah fawi te. Sual chinchin a fawi te. Mah cun Pathian thlarau ṭhawnnak a ngeimi Pathian thlarau nih a kan umpi ko a si ahcun amah nih kha hna vialte kha tei khawhnak nun a kan pek. Voikhat pastor ka ṭuan hnu si maw? Rawl kan ei kho, kan ei kho ah kan bia an tam mu. Kan nupi he ka chungle pawl kha pakhat le pakhat bia ni ai. Kei hi kha bantuk ah biachim ka thiam lo cu. Pakhat le pakhat mu ma ti ma ti na tu lai ti pawl a chim zia hrim ka thiam lo. Ti ti na ka tuah lai tiah ka lung re thei ngai cu mu. Cu pastor hna innchung khuakhar nih ma tin kan um ding ka ti ka lung re thei ngai. Ka thil a rit ngai. Mah lio pi ah Nubu ah aa tel vemi kan nu pakhat mu a ra i atu hi August thla te July September August thla lawng a si. Fungvoi he mai he zil he sei khat in a rak pur i mah lio bak ahcun innchung ah ra lut. Rak kan pek. Ah, keimah hi ka dai thlan. Ka ra lai ka timi a sau tuk cang a ti. Ka ra lai ka timi a sau tuk cang. Thlacam piak hna kan hnu ngai hna. A ti. Mai le zil he, vei fu voi he, sei khat nih a kan pek hlei ah kha thla kan cam piak. Thla kan cam piak i A kir i zeihmanh an khawl ti lo, kei zong ka khawl ve lo. Lai. Pathian a ṭhat mi khuaruah a si. Pathian thil tuah ti ka chim duhmi mu. Ka chim duhmi cu kanmah nih kan tuah khawh lomi, kan chim thiam lomi kha Pathian Thlarau nih a kan umpi ko a si ahcun kanmah caah bawmtu maw kha Rom, Rom chung zongah ṭial kha thla nan cam tikah nan chim thiam lomi kha Jesuh nih an chimpiak hna ee. Chim thiam zong khi a biapi lo cu. A cheu cu thla ka cam thiam lo ti ti hna kan chim cu mu. Upa hnu ah thla ka cam thiam lo ti cu a hman ti lo. Duhmi kha hal mu. Duhmi kha chim. A zia le a style um lo cu. Cucaah a cheu cu pulpit an kai ti ah khin khi Khrihfa upa aw he ti bantuk a um ti bantuk khi maw pastor tuan ahcun necktie hna i tai hi ti bantuk pungsan khi a form khi a um ti an ruah cu biakinn ahcun aw dang maw pulpit cung vun kai ahcun aw khi aw nem kai phun dang ruah lo maw kha bantuk kha a pungsan in kan ruah cang a si lo. Cucaah cun Pathian Thlarau nih a kan hruai ko a si ahcun chimthiamnak an pek lai. Na chimthiam lo hmanh ah Pathian Thlarau nih an hruai ko cu naa phundang lai. Na tei khawh lai timi maw? Sualnak kan tuahmi, sualnak tiah kan theih lomi theihnak kan pek. Tuah khawhnak kan pek. Vawlei cu ka tei cang ee. Vawlei cu ka tei cang ee. Vawlei cu ka tei cang. Mah ca cun a hnu le kha kir ṭhan hau selaw zingciah mi tawn ne ah Serem tein kan umnak hmun in Pathian nih Abraham kha a auh bantukin a kan auh ti ka chim. Nangmah nih na tuah tawnmi hmun in ka le kha va kal dingah Pathian nih kan auh. Zei ruangah dah auh? Ha. Zei ruangah dah auh? Ha? Eh, thluachuah petu ruangah. Thluachuah a hmuh hlan ah a tuah dingmi khi a khual tlawnnak ah tampi um. Voikhat in thluachuahnak a pek. Rian a fial ka si lo maw? Rian a fial ka sa. Rian a fial ka sa. Cucaah cun Khrihfa kan nunzia ah a herh ngaimi cu Pathian fialmi rian kha ṭuan ding kha a kan thiam. Voikhat ka chim cang i ka nawl ṭhan lai maw? Pakhat pa nih Reverend Thang Mang nih a chimmi zung ah kan ṭuan i devotion ah mu kan zoh kan zoh hna i kan ti cu a bia a bia te cu a ki cu um pah ka ti kan zoh kan zoh hna i nan pawl hi kan ti cu mu department secretary le keimah AGS siatang lei khua kan zoh nani pawl he kan zoh hna i tahchunhnak ah kan ti cu dum ah Mai pakhat maw va lawh ti si ahcun kan zoh hna i mai pakhat lawh dingah fial nan si i nan kir lei ah zil pakhat hna ka vun put chap ding tampi nan um kha kan ti. Rian pakhat fial in a dang lai kuai tuah chap kha Pathian fialmi ṭuan ding kha a kan chim duhmi a si. Cu he aa pehtlai ahodah um Baibal ah? A thei lomi kan hal hna. Koi cha, ahodah si? An min cu ei in ai thawk, aho mat thim hau maw? Ha? Thei lo te. Rampi te na thei maw? Inn a thawk ko cu. Ah, hi ti lo, mah ko cu nan pe ding ding ri lai cu. Ha? Mah pui nih keimah ka chim lai ti. Ha? Siangpahrang pa eh? Siangpahrang nih maw ral a tuk ralbawipa nih aw a min kha ai dah khawh cu. Aa vun ti ta law a chuak ko lai cu. Ahab le Cowboy nih theih lai. Ha? Saul le? Arkhan, Arkhan. Salam hai ta u, Cowboy nih chim lai. Ral a va tumi pa i hna caw hna a rak hruaimi pa kha na thah dih lai ti a thah dih lo i e na tho ka ti cu sawl. Akhan. Ha? Akhan. Oh, Akhan. Kanmah si selaw cu ṭha ngai na ti. Sin hausa zan ke in nga hei ti bantuk si lai cu mu. Na thah dih lai a ti i zeidah rak hruai rih? Caw a thaumi pawl kha rak hruai ti si. A zah bing cu si lo mu. A duh a ṭha, amah nih a duhmi a ṭha timi kha amah ruah ah in a chap si lo mu. Pa ca cun Pathian nih rian a kan fial tikah khin amah duhning kha a biapi. Kanmah duhmi si maw? A si bal lo. Amah nih fialmi ning khan tuah ding kha siangpahrang pa nih a fialmi kha a tuah ko nain na thah dih lai timi kha a thah dih lo. Cucaah cun tunai ka chimmi te kha mai valawh pakhat tiah zil ei duh ah hun put chapmi zong kha a herh lo cu mu. Fialmi cu mai pakhat lawng si. Amah nih a tuah chapmi cu zil pakhat ti si lai. Fungbawi zong si ko mu. Aca cun Pathian nih rian a kan fial tikah kan tuah dingmi kha amah thlarau nih a kan chimh. Cucaah cun lam a kan hruaitu dingah Baibal zong rel a hau. Thlacam zong a hau. Baibal rel lo le thlacam lo i kan tuahmi pawl cu kanmah tu kha kan ba kan tha ba mu. Zeicahtiah Pathian fial lomi si cang. Pathian fialmi kha kan tuah ding kha hika hmun ah a kan cawnpiakmi a si. Vawlei cu ṭihhau vawlei cu ka tei cang ee. Vawlei nih a hung chuahpi dingmi kha Thiang Thlarau nih lam an hruai a si ahcun Thlarau nih an kalpi lai. Na theih lo zongah an kalpi lai i Abraham zong a palh ko cu mu. A palh ko sinan a palhnak kha Pathian nih phundang in a merpiak i laksawng tu ah a pek ṭhan. Cucaah cun nihin ni ah kan nunnak ah kan ruah dingmi thil ka duh ngaimi cu kan nunnak ah hin nifatin te thlarau he pehtlaihnak ngei hna usih law nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawng in a ti cu mu. Jesuh he kan i pehtlaihnak thawng in vawlei kan tei lai. Kanmah lawng ngaingai kan si lo timi kha nawl ṭhan kan duhmi a si. Johan 1 5 1 in 4 tiang rel hna usih. Luke group in pakhat tlangval dir u law kan rel piak law dir buin mu dir buin a ṭha. Johan 1 tlangval mu tlangval. Panga zei can ka si. Mai. Jesuh cu Messiah a si tiah a zummi paoh cu Pathian fa an si. Pa a dawmi paoh Pa a dawmi paoh nih cun a fa zong kha a dawt tawn. Pathian fa kan dawt hna ti kan hngalhnak cu hihi a si: Pathian kha dawt i a nawl zulh kha a si. Zeicahtiah Pathian kan dawt ti cu a nawl kan zul tinak a si ko. Cun a nawlbia cu kan caah a har tuk lo. Zeicahtiah Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha a tei khawh. Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hin a si. Vawlei cu ahodah a tei kho? Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a zummi lawng nih an tei kho. Ka lawm, ka lawm. Pathian kha dawt i a nawl zul kha a si. Pathian kan dawt ti cu a nawl zul kha a si. Zeicahtiah Pathian kan dawt ti cu a nawl kan zulh tinak a si ko. Cun a nawlbia cu kan caah a har lo. Amah nawlbia zulh kha kan caah a har tuk lo a ti. A har maw? Na caah a har maw? Johan ka hin kan hmuh ahcun a har tuk lo ee. Zeicahtiah Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha a tei khawh. Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hin a si ee. Hika kan chimmi cu maw zumhnak in kar a hlan tikah vawlei a tei khawhnak cu a zumhnak ruangah a si. Pathian aa bochan, amah fimnak si lo, amah sinah a ummi thlarau nih lam a hruai caah tei khawhnak nun kha Jesuh nih a tei tiah amah tuah khawhmi cu si lo. Taksa nih a duh ko, sihmanhsehlaw taksa nih a sung kho lomi, a tuah kho lomi kha thlarau kha a chungah um tikah a thlarau nih khan lam a hruai i a kalpi. Mah kha zumhnak in kar hlan tiah kan chim khawhmi a si. Cucaah cun zumhnak loin tuahmi paoh cu sual a si. Zumhnak aa tel lo i Pathian zumhnak aa tel lo i kan tuahmi kha Pathian fialmi aa tel lo kan tuahmi kha sual a si timi kha kan hmuh khawhmi a si. Mah caah cun Akhan zong kha siangpahrang pa nih a fialmi ning tein a tuah lo caah dantatnak an i chung khawh kha tlungmi kha kan hmuh khawhmi a si. Vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ka ṭih hlah u. Zumhnak timi, sorry, zumtu fa hna nih Pathian Jesuh nih a kan umpi tikah, Thlarau nih a kan umpi tikah vawlei kan tei khawh. Kan zumhnak hin a si. Vawlei cu aho nih dah tei? Jesuh cu Pathian fa si tiah a zummi lawng nih an tei khawh. Kanmah ruangah si loin kanmah sinah ummi Jesuh thawng in tei khawhnak nun kha kan ngei timi kha hika hmun ah a chimmi kha a si. Pahnih theinak Johan cakuat cu thiam maw? Vawlei hi siseh, a chung thilri hi si hna seh, tlaihchan hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Vawlei ta a simi thil paohpaoh pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi te hna, mi nih a porhlawtnak ah an hmanmi thil te hna hi Pa sinin a rami a si lo. Vawlei in a rami lawngte an si dih. Vawlei le a chung i a ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Vawlei le a chung i a ummi thilri vialte hna i tlaihchan hlah u, chikkhatte ah lo ti ko lai. An lo cuahmah cang a ti. Cucaah cun Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Chikkhatte pawkhimnak caah sualnak a tuah zong kha Pathian duhmi si lo. Pastor ka ṭuan i ka lungṭha lo ngaimi pakhat in a cheu maw ka hin cu nan hmu hnga maw ka thei ve lo. Ramdang ah kal duh i letṭhat sa chu ti hna mi kan thut piak hna cu mu. A va sinah kal lai. Tette cu a si lo si lo in khan mi kan ṭial hna mu. Let an i ṭhat lomi pi kha let an i ṭhat kan ti. Let hma kan hau piak mu. Thil ṭhalo si cu thil ṭha si maw? A si lo e. Nain kan tuah cu maw? Ka chim duhmi cu kan tuah ko kan lung ṭha ti lo. Nain kan tuah chih. A cheu cu an awng, a cheu cu an sung cu maw? An hmaan lo. Nai tiah tukum hrawng ah an tuahmi cu le ṭhat sa cho an chuah kum maw? Hakha zoh cang cu. Amah chuak kum le hi kannih cu zi le ṭha sa cho kan man timi kha zi kan rel ti lo i tahchun na US le a kal dingmi hna siseh law MBC nih khin ṭha tein an check cang i a sa chu a kum an chuahmi le amah a chuahmi le hitin an hun ṭai i a kalmi zong tampi um cang cu maw man Hakha an kal kho. Hi chim duhmi cu thil ṭha a si lo. Thil ṭhalo mu thil ṭhalo kan tuahmi kha Pathian hmai ah ka lung ṭha lo ngai. Nain pastor cu tahchunnak ah le a ra duhmi siseh law Korea lei mu a ra a dang lei cu chimnak Korea lei a ra duhmi ca cu zeidah he Lumi pastor a ṭuan i conference ah ka kai lai ti ti hna si cu mi si sawn in kai kai lo mi ko. Ka bantuk te hna hi bantuk kat te hna kan tuah piak hna i an ra. I ka chim duhmi cu zumtu kan sinak hin zumtu hna kan i ti lio ah hin a caan caan ahcun NGO hmanh kan si lo cu mu. NGO hmanh kan ti hna lo. NBC hmanh kan tlun hna lo cu mu. Khrihfa mi hna. Cucaah cun zumtu kan i ti ko buin kan tuahmi pawl kha tampi kan i remh ding um men lai. Cucun zumhnak in kar kan hlan maw? Amah zumtu tein kan tuahmi thil a si maw timi kha kan nunnak ah nifatin te i check a hau, tuah a hau. Jesuh nih an dam cih tiah zumhnak kong a chim. Kha an dam ci tiah zumhnak kong a chim. Matthai hlei sarih pawl kha ka vun rel ta lai, keimah ka rel lai. Matthai dal hlei sarih pakulnak. Jesuh nih cun nan zumhnak a zat lo caah hihi va philh hlah u. An ṭam ci tia te hmanh zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi i thawn ti u law aa thawn ko lai. Zei paohpaoh kha nan tuah khawh ko lai. Sihmanhsehlaw hi bantuk thlacamnak le rawl uknak lawng nih a ṭhawl khawh, zeidang nih cun a ṭhawl kho lo, tiah a ti. Jesuh nih a zultu hna kha a thlah hna. Na zultu pawl sinah ka ratpi nain an damter kho lo tiah a ti. Mipa pakhat nih mipa pakhat nih chimmi si maw? Bawipa ka zangfah ka fapa hi ka zangfah piak tuah. Amah cu mitlu a si i a tluk tikah khin mei chung le ti chung zongah a tlu tawn. Na zultu pawl sinah ka ratpi hna i an damter kho lo tiah a ti. Amah nih Jesuh nih a thlahmi a zultu hna kha an um ko, thla an cam piak, sihmanhsehlaw an dam kho lo. A dam kho lo. Cahcun Jesuh sinah khan a ra i a chimmi cu na zultu hna kha thla an cam piak ko nain dam kho lo ee. Jesuh nih a vun lehmi hna cu nan zumhnak a zat lo caah a si. An ṭangci tiah zumhnak hi ngei hna u law nan ngeih ahcun hi tlang hi i thawn u ti law aa thawn khawh ko lai. Thil tuah khawhnak timi kha thlarau ṭhawnnak timi kha amah Pathian sinin a rami a si. Cucaah cun a zultu cu an si ko ee, an damter kho lo cu mu. Pathian sin in a rami damter khawhnak a si. Ṭhawnnak cu mu. Lamkaltu chung zongah kan hmuh kha kan chim cang kha. Pathian nih ṭhawnnak a pek hna i Peter te hna, Peter te pawl, Paul te pawl thawngṭha bia an chim tikah tampi an rak zumtu an kai. A thongthong in an kai lamkaltu ah. Zeicahtiah Jesuh nan thahmi Jesuh nih khan amah ṭhawnnak nih a kan umpi ee. Cacun ka hin Jesuh nih a chimmi cu an dam chih tiah ti zumhnak hmanh kha nan ngeih ko a si ahcun tlang hmanh khi thawn nan ti ahcun aa thawn ko lai, aa ṭhial ko lai. Cucu a har ngai maw? Zumtu hna nih thla cam hna usih law tlang hna i ṭhial sehlaw tlang taktak hi i ṭhial sehlaw a lak lo dih cang lai cu mu. Pakhat nih a cam lai ka na a ṭhial lai, pakhat nih a cam lai a ṭhial ṭhan lai. Mah cu a chim duhmi cu si rua lo. Siarual nih a chimmi a ṭha ngai ka timi cu tang sarih sorry tang li tiang ka kai tang li hmanh ka on lo i tu bantuk a chim. Nain India Bible siang va kai cu mu Mirang ca thiam lo caah gospel kum khat ka kal a ti. Mah khan Mirang drama te pawl kha an ka chim a ti. Mah kong ah BTH a kai i kum li hnu ah kan khua crusade an tuah. A sponsor pa kha kan khua pa si. Na di le cangka kan khua crusade na va tuah lai ti. Mah hlan ah kan Khrihfabu Baptist Luther mi amah si. Tampi a Luther mi amah si. A rak kir i a chimmi cu ah ka ral va ṭha ngei a ti cu. Zei ruangah tiah cun Bible siang kai loin mah kha crusade ka rak tuah kha zei he dah ai lawh ti si ahcun lo vahna i kal i hreitlung i put ah i put lo na ei lo ka ti cu. Ka ral va ṭha ngai a chim chinmi cu ṭha ngai ka ti. Pathian nih hin a sual ngaimi ka si. Tang Bible siang kai khawh ding dirhmun ka si lo nain Pathian nih lam a ka hruai i mah tite cun ka va kal i tangli maw tangli khawh in tangli hmanh ka ong lo i Bible siang cu kum li kum nga cu ka va kai i BTH ka ka dih. Amah nih a chimmi cu Tangka le tangli le tangka karlak i a ummi tlangkha Pathian nih a ka ṭhialpiak ti. Zeicahtiah amah Pathian nih lam a ka hruai caah hika hmun ah a ummi vialte hi Pathian nih a ka ṭhialpiak. Thazaang kan pek duhmi hna cu a si lo. Tangli kai loin Bible siang ma kai ding ti khi cu ka chim duh na si lo maw? Thazaang ka pe lo. Ka chim duhmi cu Pathian thil tuah khawh timi kha kan zumh ding kha. An ṭam ci tia te hmanh kha zumhnak nan ngei ko a si ahcun Pathian nih thil a tuah khawh timi kha a chim duh na si. Cucaah cun zumhnak kan ngei zumtu fa kan si. Pathian a zummi kan si kan i ti ko lio ah hin kan zumhnak hi a kan hme tuk hringhran dah maw timi kha mah Baibal cacang hi ka zoh ah hin kei zong kaa nuam lo nak um. A cheu cu a cheu cu ti si lo. Mizaw hna thlan cam piak cu mu a dam maw? Dam hlah. Na zultu hna nih thlan cam piak i dam lo. Cu a chimmi cu rawl uknak thlacamnak lawng nih hi bantuk cu thil a tuah khawh i rawl rawl ul a a ul bal lomi kan ti lai maw? Kan kuthlir hna usih. Mah tu hi si lo zong ah ti zong ah mu. Mah ti te si ko seh. Nan um bal maw? Ai um bal lo. A pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih kha za cang si ka hong. Rum pakhat in pakhat an kira za ko. Rawl ul maw? Jesuh chimmi si cu maw? Rawl ul kan ti tikah kanmah pumsa duhnak kha kaltak in Pathian thlarau he i pehtlaih kha a si. A zei khi phundang pi khi va ruah lo maw? Khat len kan chim si ahcun thlarau ṭhawnnak ngeimi kha a si. Cuacun zumhnak kar kal hlan kan ti tikah amah Pathian zum bu tein kan kal tikah Pathian nih thil a tuah khawhmi kha kan cung hrimhrim ah a lang a hau. Mah cun zumtu pakhat kan si tikah hin tahchunhnak ah Jubilee phanmi kan um lai, kum 15 simi kan um lai, kum 10 simi kan um lai. Kan piangthar hnu mu tahchunhnak kum 10, kum 20 a si cangmi hna nih thlarau nih mah ti cun ka chungah rian a ṭuan i asiloah mah ka zawn ahcun Pathian nih a ka bawmh hrimhrim. Pathian thil tuah hrimhrim a si. Pathian nih a ka hmaan timi kha kaa khat tal cu kan chim ding kan chim ding kan ngeih a hau tiah ka hmu maw keimah zeicahtiah Pathian thlarau nih a kan umpi ko a si ahcun kan cungah thil pakhat cu a tuah ko lai. A cui pakhat hmanh kan cungah Pathian thlarau nih thlarau nih hruaimi thil tuahmi a um lo a si ahcun zumtu hna i ti kha khatlei kan chim si ahcun nizang si maw? Kan va chim hmanh khi chim ngam ding khi a va si lo. Cucaah cun Jesuh nih nan zumhnak kha an ṭam ci tiah te hmanh kha um ko seh cun thil tuah khawhnak nan ngei lai ee. Thil tuah khawhnak. Kanmah si loin Thlarau nih a kan umpi ca vawlei a tei cangmi Thlarau nih a kan umpi ca khan bantuk thil hna kha tuah khawh a si. Zei paoh nan tuah khawh lai ti cungah Jesuh a kal, Peter zong a kal ve. Peter kha Jesuh a zultu hna he Jesuh zanlei a rak khan hmuh tikah an thei lo. Keimah ka si ee. Jesuh a si kha an theih hnuah Peter nih a chimmi cu Bawipa nangmah na si ahcun na sinah ka rat te lai. A kal. Nazi pahnih tiang kan eh a dong tiang kan kal lai ti si a dong tiang kan kal lo lai maw? Mah le duh caan ah coffee in kha ti ko se ti thiam. Jesuh kha a theih ko caah a va kal. Mah caah kan zumhnak timi kha biapi ngaimi cu kan Jesuh a hmuh. Peter kha a ke in Jesuh sinah va kal ve. Thil tuah khawh a si cang cu mu. Hika hmun ah tunai kan chimmi kha. An dam ci tiah zumhnak nan ngeih ko a si ahcun tlang kha i ṭhial i thon law ti law aa thawn lai. Hika hmun ah harnak tampi ti ah tla kho dingmi kha Peter nih a ke in a kal khawh hnga cu khuaruahhar ngai a si. Minung nih tuah thiam lo dingmi kha Jesuh hmaiah Peter nih a tuah. Cucu Peter tuah ti si lo, Jesuh nih tuahter ti kha chim khawh a si. A tuahter khawh. Jesuh nih a kalter. Cacun zumhnak timi hi amah kan i bochan caah kan tuah khawhmi, kanmah kan thil tuah khawhmi si loin amah thil tuah khawhmi kha bochan in hngahchan in kal kha a si. A ca cun a caan caan ah hi a har ngai. Tahchunhnak pakhat mu biakinn hna kan sak lai ti si i biakinn sak dingah estimate hna kan sui. Kha zumhnak in mah zat siseh a har ngai cang cu mu. Khat lin kan chim si ahcun an zumhnak pakhat bi si selaw kan minung pakhat cu number one si selaw pakhat pa cu pahnih tiang a phan pakhat pa cu pathum tiang a phan bia an chim ti tikah har ngai cang cu mu meeting va tuah hna selaw kha Pathian thil tuah kha i bochan i tuah hna usih ti tikah khin i chah ding kha har ngai cang ka chim duhmi cu Zumhnak kar hlan timi cu Pathian thil tuah khawhmi kha zumhnak kar hlan a si tikah a har ngai e. Cucaah cun Peter zong kha a kal tikah amah lei kap i zoh loin Peter lei kap in zoh i zoh loin Jesuh kha a zoh caah a kal khawh. Ti cungah lam a kal. Minung nih kal phung si lo te ti cungah cun a ke bak in ti cungah a kal. Cucaah cun bochan nun timi mu amah zumh kan i bochan ahchan timi nun kha Khrihfa nun ah a biapi ngaimi a si. Kanmah thil tuah khawhnak si loin Pathian thil tuah khawhmi kha kanmah nih kan ngeih dingmi kha hika hmun ah kan chimmi si. Pakua kha langhter lai. Nunnak thiang in nun a si. Nunnak thiang in nun kha a si. Peter kua khatnak pakhat hleili zingzing kan rel piak ṭhan ko cang. Peter pakhatnak hleili hleikhiat. Pathian nawl kha ngai u. Nan rak hruh lio i nan rak ngeihmi duhnak nih khan nan ziaza cu in uk ti hna hlah seh. Nannih An kotu Pathian cu a thiang bantukin nannih zong thiang ve u. Cathiang nih keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk a si a ti. Pathian sin i thla a cam tikah amah cu ka Pa tiah nan kawh. Nan, amah nih cun mi vialte kha an tuah ning cio ah duhtanh zeihmanh um loin bia a ceih hna. Cu Pathian cu a si, a sin i thla nan cam tikah Kan Pa tiin nan kawh ṭung ahcun hi vawlei cung nan um lio ah hin amah upat bu tein nan um awk a si. Nan pupa nih an in rohmi hna santlai-lo phunglam hna chungin an luattertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin Nanmah luatnak man cu a sungmi thi, dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si. Amah cu Pathian nih vawlei a ser hlan khan a thim cang i nanmah caah hi ni, hi ni hmanung bik hna caan hi caan ah hin a hun langhter. Amah thawngin Pathian cu nan zumh i Pathian nih cun thihnak i thihnak in a thawhter i a thawhter i sunparnak a pek. Cucaah nan zumhnak le ruahchannak cu Pathian cungah aa bunhmi a si. Aa bunhmi an si. Biatak in an fialmi hna nan zulhnak thawngin nanmah cu nan i thianh cang i zumhnak ah nan unau a simi hna cungah khan dawtnak taktak nan ngeih caah pakhat le pakhat i daw tuah u. Pathian bia a nungmi le zungzal in a hmunmi thawngin hrintharmi nan si cang. Thih a thiammi nu le pa fa si lo, thih a thiam lomi fapa nan si cang. A za ka lawm kha Pheruknak mu keimah ka thiam cang ka thiam caah nannih zong nan thian ve awk a si. Jesuh Khrih a fale hna kan si i amah kha a thiangmi a si caah nangmah le keimah zong kan thian ve awk a si timi kha hika hmun ah a chim duhmi si. Akhan kong kha hika hmun ah Joshua pasarih pakhat hleithumnak ah hmasa kan chim cang i kan chim ti lai lo. Thiannak nun timi kha amah a zumtu hna kan si caah kan ngeih dingmi rian kan tuah dingmi si timi kha kan chim khawhmi si. A biathlam ah ka vun rel ta lai hleikua. Hleikua panga. Panga nan ka rel lai mu. Cun bawiṭhutdan khaan aw pakhat a rung thang i kan Pathian sal vialte hna le a mi vialte hna le amah a ṭihmi vialte hna a me ngan in kan Pathian cu thangṭhat tuah u ti. Cun mibu nganpi aw bantuk tisur nganpi thawng bantuk khuari thawng bantuk a simi aw pakhat kha ka theih. Bawipa lianngan bik kan Pathian cu siangpahrang a si caah thangṭhat ko u. I lawm u si law i nuam u si, a lianngannak cu thangṭhat u si. Zeicahtiah tuufa nupi ṭhit caan cu a phan cang i a ṭhit laimi ngaknu cu aa tim cang. Aa thuamnak dingah puanhmang ṭhia a thiang i a cer in a cermi kha pek a si cang an ti. Puanhmang ṭhia cu Pathian mi nih mi hna nih ding tein rian an ṭuan kha a si. Biahalnak tlawmpal te tuah ka duh. Khrihfa mi nih ṭhitumnak puai kan tuah. Naite zong ah kan tuah maw? Aa nai bik le tlawmpal te aa hlat timi pakhat kan hal hna lai. Kan Khrihfabu ah ṭhitumnak tuahmi mu. Pa Bawi, zei ruangah dah angki rang te hna maw? Ṭhitumnak hin a nak men i hruh lo si lo maw? Nu pawl khi, monu khi, angki rang ṭha tein an i hruh hlei ah style te an um. Zei ruangah dah a si tiah na ruah? Angki rang an i hruknak a ruang maw? Ah. Thil rangmi cu a thianghlimmi a si a duhnak caah. Ah. Ṭhitumnak thiang a thianghlimmi thil a duhnak le. Ah, nu nih angki rang ai hruh i Ka vun pe rih. A thianghlimmi a sawh duhnak si ee a ti. A thianghlim. A thianghlim ti. A rangmi kha a thianghlimmi a sawh duhnak si ee. Zei ruangah? Tunai kan rel kha mai cu a hnong a hnong kha ai thei khun tuk. Ah, si. A hnong kha thei tuk a ti. Kha lei kha si lo i monu nih zei ruangah dah angki rang khai Monu ca a thiang a hlimnak kha piahnak si ko. Ah, a hong caah dah piah. Oh, mah kha ko kan hna chim Thong thiam ngai. A vapa caah thianghlim nun kha langhternak caah kei tu si maw? Keimah ka hmuhmi a si. Khoika hmun ah ka kuka ding kha ka reference va lak ding ka ngei lo. Ka vapa ca thiang tein um kha kha ka hmun ah kan rel lai. I lo u si lo i nuam u si a liang ah cu thangṭhat u si zeicahtiah tufa nupi ṭhi caan cu a phan cang i a ṭhit laimi ngaknu cu aa tim cang e. Zei ruang ah dah aa tim? Tlangval hna nan thei lo maw? Rampi na thei maw? Zei ruang ah dah a khaan chungah ṭha tein aa tim? Nizan khan a ra mi si lo maw? Na ra lo maw? Zei ruang ah dah a khaan chungah ṭha tein an i timhtuah dih dah? Ha? Ahodah ready an hngah cang? Ha? Ahodah ready na hngah cang? Eh, a papa nih ukmang nih maw? Tahchunhnak ukpi nih ready an hngah cang cu. Ma ca khan a vapa nih ready an hngah cang, nupi ṭhit cang kha a phan cang lai ti kha a thei ca ṭha tein thil thuam kha a tuah i aa hngak i nan fiang maw nuam na? Mah kha si cu. A thei caah thiang tein a um kha a si. Nupi ṭhit caan timi cu Karen ka kha nih a chim duhmi cu tufa nupi ṭhi caan kha lehṭhatnak he a tahchunhmi si maw? Cucaah cun Bawi Jesuh he Jesuh a thiang kha kan theih cang caah nang le kei cu zei ruangah dah thianghlim tein thianghlim nun in kan nun kha zei ruangah dah a si? Kan va a simi Jesuh kha a thianghlimmi si. A ca cun ready tein Nizan ti ni ah khan Yichin nu nih ziah siapa na ṭang ve lo a ka ti cu. Na hmai naa phu ve lo ka ti. Kei zong cu kaa phu ve lo cu mu. Nain keimah lei kam in a um vemi cu kaa thu bal lomi kha um rih seh. Zeidah si? Monu ka si lo cu. Monu ca khan tangka tampi di in ṭap a hau. Pastor pa caah mazat tam na hau timi um bal maw? A um maw? Kan thian tinak kha si lo, mah kha lei ka ka kha lak in si lo, ka chim duhmi cu monu khi ṭha tein a thiam tum a hau. Zeicahtiah Jesuh kha a thian caah. Mah cun hika hmun ah ṭial ṭhanmi cu puan hmangṭhia cu Pathian nih Pathian mi hna nih ding tein rian an ṭuan kha a si. Ṭha tein rian an ṭuanmi kha langhternak caah a si. Puan hmangṭhia timi hi Kawl Baibal ahcun hitin ai ṭial. Peichaw, peichaw ti cu Puan rang ti si ko lo me. Puan hmang thiang. A thiang ngaimi khi mah khi zeidah Pathian rianṭuanmi hna nih thiang tein ding tein rian an ṭuan kha langhter duhmi a si. Cucaah cu hika hmun ah chim ka duhmi cu ṭhitumnak puai kha a nai cang. Mah ca cun monu cu timhcia tein a um. Khrihfa kabu ah Khrihfa upa hna nih nan ka chim lai. Khrihfa upa ka ti tikah EC upa maw kan mai lomi. Mah kha cu a number nan ka chim lai. U Thawng chim lo. U Thawng cu a theih lai cu mu. Me in nan rawn cia in timhcia tein um timi kha a number aho nih dah theih. EC upa maw EC upa si lo cu chim nga lo. Nan phu zong zo hlah u. Nan chim khawh lo si ahcun tuzaan karen nan sak lai. Bawipa cu a ra zau lai timhcia tein um te kha. Na theih lo cun president pa nih a kawl hau lai ka. Mei in nan rawn cia in timhcia tein um timi kha. ECU pa ECU pa kawl lo ding maw? Kha. Kei zong ka bai khat kei lo. A um ti tiang kha ka theih maw? A number ka bai khat kei lo. Timhcia tein um ti kha ka chim duh maw? Ready in um ding kha kan fial cu maw? Thiang tein um ding kha kan fial. Nangmah le keimah kan fial maw? Ready tein nupi ṭhit pa kha a ra lai tiah aho pawl nih an hngah? Tlangval pawl maw nungak pawl? Tenzan ah ka hal lai, a ka hal sual lai tiah tang na hei zo cu. Nu muan si pa a hngaktu pawl kha Denza pe ka hal ci ai. Pa zeizat? Ha pa zeizat mark group pawl? Pathum. Pahra. Zinan a rawn ciami kha pa zeizat? Panga an tang si lo maw? Zinan a rawn lomi kha ha. Kha pawl kha Lai holh in zei an ti? Zinan a rawn lomi pawl kha Mihrut. Mihrut. Mihrut ti cu a ṭha deuh lo eh. Mithathu, mi fel lomi, mithathu fel lomi. Eh, mi daithlan si lo maw? Ah, daithlan taktak mi. Nu pawl an si chincap cu. Hi hna pawl he an inn ah pakal lai cu. Kha chim duhmi cu timhcia tein um ding kha, thianghlim nun in um ding kha Baibal nih a kan chimh. Kan daithlan lo ding kha timhcia tein kan um peng ding kha hika hmun ah a kan chimmi a si. Kawltung lei ah kawltung lei hmainawr in a tlimi nun a si. Cucaah cun zumh kar kan hlan tikah kawltung lei ah a tlimi kan si. A tlimi nih cun tahchunhnak ah mitcaw hna khi bawlung an chuih tawn an ti si lo maw? An chuih tuan an ti cu. Kawltung lei khi an ti thiam lai maw ti thiam hnga? Khoika lei dah Kawl kan sut lai timi khi an theih. A donghnak ka chim lai a cang dih cang. Cucaah cun Tahchunhnak pakhat te chim ka duhmi cu Khrihfa nih ti Khrihfa mi hna nih pastor hna nih Khrihfa upa hna nih Khrihfabu ah ṭuanvo ngeitu hna nih ah cucu kha kha kan tuah lai an ti tikah a tuah lomi pawl khi zei ruangah dah a si? Ezra pa nih a theih lai. Zeicahtiah Ezra si maw? Ho nih dah mah cu mah cu tuah timi kha theih tawnmi si cu mu. Ha? Siamah nangmah Siamah dawt. Mute si lo cu nangmah ko. Na theih rua lo te. Khrihfami nih mah cu mah cu kan tuah lai tiah an ti i a tuah lomi pawl khi zei ruangah dah a si? An huam lo. Zei ruangah dah an huam? An bia zei ruangah an bia zei an rel lo? An ṭum lo. An i kho bal lai. Sakhi kin na ti cu. Kei ka langhter duhmi cu thlarau mit cawmi ka ti hna. Zei ruangah keimah ka chimmi lawng si loin Jesuh nih a chim kha a rel kha Isaiah cazual kha a rel i ti kha Luka thawngṭha dal li na mu. Mitcaw mi hna khua hmuhter ṭhan dingah vawlei ah ka ra. Hremmi hna luatter dingah. Thlarau lei ah kan mit a caw caah khan rian fial tikah mu kan thlarau mit kha au thiam ve lo caah khan kan hmu thiam ve ti lo cu. Zeidah an tuah ṭhan hawi e? Mah kha lei cu cu kha lei an ti e. I tim i tim ding kha kan thei ti lo. Hi ruangah kan hmuh ve lo cu te kan mawh lo, kan palh lo, kanmah palh a si. A mit khua a hmu na ding caah thawngṭha bia chim hmasa a Ca cun cucaah cun tinṭan kai lo in raltuk ding si lo cu maw? Pathian bia theihnak a ral hnu lawngah rian fiak khawh a si. Cucaah cun Khrihfa upa hna kha Paul cakuat zong ah um kha mu tampi ṭial kha. Mithar a simi upa thim hna u hei ti bantuk pawl mu tampi u a no rimi. Cucaah cun kan nunnak ah hin Pathian fa kan sinak ah hin thlarau mit au a hau. Thlarau mit a hmu thlarau mit a hmu khawhmi kan si hau. Mah lawng ah rian fial tikah fial khawh kan si. Kan theihthiam ve lai timi kha chim ka duhmi a si. Kan caan a za ti lo caah pakhat zong rawn i ka mo kan chim khawhmi kan relmi kan pal sualmi um si le Pathian nih kan ngaithiam selaw kan chim khawhmi a ṭha timi um si kan zapi ca Bawipa nih ka cawn pe seh. Amen.